Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya. Perkenalkan, nama saya Ibu Yuliati. Usia 57 tahun lebih 5 bulan. Pekerjaan guru TK. Hobi merajut topi, konektor, kaos kaki, dan lain sebagainya. Di bidang merajut, saya perkenalkan diri dengan sebutan Nenek Yuli. Kalau di sekolah, teman-teman sejawat biasa memanggil saya dengan sebutan Mbah Yuli, begitu kata mereka. Nah, di sini saya ingin berbagi pengalaman tentang penyakit batuk yang pernah saya derita. Saya mengalami batuk 3 bulan. Batuk yang berdahak dan berlendir sangat lengket sekali di tenggorokan. Seakan-akan mencekik. Dia lengket sekali, kalau mau dikeluarin dengan meludah itu sangat susah sekali. Saya sudah minum obat batuk, tetapi belum juga sembuh. Pada suatu malam, ketika saya sedang enak-enaknya tidur, tengah malam saya terbangun. Tiba-tiba saya batuk-batuk dengan tenggorokan saya sangat gatal sekali, seakan ada binatang kecil yang bergerak-gerak. Sungguh sangat gatal sekali. Tanpa pikir panjang, saya langsung bangun dan berdiri mencari minyak kayu putih. Kemudian tanpa pikir panjang, langsung minyak kayu putih saya teteskan di lidah saya. Alhamdulillah, tidak lama kemudian batuknya itu hilang dan saya bisa tidur kembali. Nah, di pagi harinya saya masih mengalami batuk-batuk, tapi saya lupa dengan minyak kayu putih itu. Akhirnya tiap pagi mesti batuk berdahak, tiap pagi batuk berdahak dengan susah di sini yang lendir yang mengental itu susah untuk dikeluarin. Nah, lama-lama saya berpikir, kenapa saya tidak kasih minyak kayu putih seperti semalam ketika terbangun tengah malam itu. Akhirnya saya ambil air putih atau air hangat, segelas air hangat, kemudian saya tetesi dengan minyak kayu putih. Ini saya teteskan 3 tetes. Setelah itu saya minum dan sudah 3 kali saya minum berturut-turut di pagi hari. Alhamdulillah, batuk saya mulai reda dan alhamdulillah lendir atau dahak yang tadi ada di tenggorokan dan di dada terasa agak sesak itu sudah hilang. Begitu juga ketika saya mau keluar, saya setiap keluar pakai masker, itu di masker ini saya tetesi dengan minyak kayu putih. Jadi ketika masker dipakai, hidung dan tenggorokan terasa lega. Ada bau minyak kayu putih. Itulah pengalaman saya ketika saya mengalami batuk berdahak. Jadi saya ingin berbagi pengalaman atau cerita tentang batuk berdahak bisa sembuh dengan segelas air hangat dikasih 3 tetes minyak kayu putih. Nah, untuk
untuk semua yang ada di sana, semua yang mendengarkan cerita saya, silakan minum air hangat ditetesi minyak kayu putih kalau sedang mengalami batuk. Insya Allah batuknya akan sembuh atau hilang. Ini saya tetesi 3 kali. Ini air hangat. 1, 2, 3. Nah, saya minum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, 1 gelas air hangat sudah saya minum dengan tetesan minyak kayu putih. Semoga pengalaman saya ini bermanfaat untuk saudara-saudara semua. Selamat mencoba. Salam sehat selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.